się snuj bajeczko. A było to tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, peła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła prosto dla kurek, a zwała się po prostu Czerwona Kurek. No jak się zwała, tak się zwała. Często w niebo spoglądała, w modre niebo, kiedy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki? Czerwony Kurek. Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zdem się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat. Nie psocem, nie kłamiem, a mam prawie 70 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. Pewnego razu mama rzekła do czerwonego kapturka. Czerwony kapturku, był gajowy u mnie z wieczora i przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba jej szybko zanieść lekarstwa, a ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę krowę wydoić, kotka napoić, przygotować mleko, nakwasić ogórku. Toż to niedaleko, biegnij do babci czerwony kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek i wszelkich leków szereg. Tabletki ma aspiryny i suszone maliny. Kwas borny do płukania i mań do smarowania. Nie trać czasu, córeczko, biegnij do babci do lasu. Idź tą ścieżką prosto i nie zbadaj tylko z drogi, bo tam w lesie mieszka wilk okrutny i srogi. Słuchaj tylko mojej przestrogi. Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasi piórek, nie zrywa nawet kwiatka. A tymczasem na drodze spotkała ją sąsiadka. Witaj, kapturku czerwony. A to choć biegniesz, taki zadowolony. Witaj, pani sąsiadko. Biegnę do babuni, bo babunia chora. A nie boisz się tego lasu potwora? Jakiego potwora? O kim pani mówi? Cóż to znów za zmora? Ja o wilku mówię, co w lesie mieszka. O, paskudnego mamy w naszym lesie rzezi mieszka. A tyś sama się wybrała, obyś do babci dobiegła cała. Leć, kapturku, póki czas. Niebezpieczny jest nasz las. Pa! Czerwony kaptur, tur, tur, uważaj, tu wór, wór, wór. Tu las, tu lis, lis by cię chętnie zgryzł. I lis, i każdy zwierz, spiesz się, dziewczynko, spiesz. Czerwony kapturek nóżkami szybko drewce, do babci co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Witaj, dziewczynko malutka. Ojoj, nie powinnaś opuszczać swojego ogródka.
A to czemu, droga pani? W lesie dużo mieszka drani, wilków groźnych i złych. Posłuchaj proszę, radnych, jestem zielarką, po lesie chodzę często. Uwierz mi, od tych łobuzów aż gorze gęsto. Zawracaj do domu, bo mamę póki jasno. Ale w koszyczku dla babci mam leki i ciasto. Babcia chora i czeka na mnie od rana. Nie boję się wilka, dobiegnę sama. Co to będzie, co to będzie? Wilk się może zjawić wszędzie. Posłuchaj rad dobrych ludzi, kapturku. Jesteś Boże, nie na swoim podwórku. Tu nie ma miłego kotka i kurek. Oj, niemądry, niemądry kapturek. Babcia w chatce na przyjście wnuczki czeka. A wilk kapturka ujrzał z daleka. Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturek. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja mięsa po prostu nie trawię. Pustuję w jagodach i trawię. A co ludzie gadają? Plotki. Chcesz dziewczynko? To się z tą pobawię. Może kotki? A może łaskotki? A może w kosi kosi łapci? Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka na mnie od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną, przy siódmym pagórku. No, tu jeszcze kawał drogi. Śpiesz, śpiesz się, czerwony kapturku. No właśnie, babcia chora i czekam już od godzin kilka. Muszę lecieć, pa, pa, panie wilku. Biegnie czerwony kapturek przez łąkę i tam, gdzie rzeka, a wilk spogląda z daleka. Postał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez postępy, złe wrogi i podstępy. Mknął szybko, worem, lasem, tak podśpiewując czasem. W las tam nurka i kapturka sprytnie zmylę. W swą pułapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy mnuch burczy, dostaję skurczy i jem wszystko, że aż kurczy. Taki ze mnie wilk. Moim wrogom dam nauczkę srogą. Oj, dam ja im nauczkę. Bo mam chrapkę na babkę i na wnuczkę. Ojej, co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się dookoła, czy nie ma nikogo, i do babci w okienko zapukał, po czym szybko schował się za mur. Kto tu puka i czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem, lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Taki dziwny, kapturku, masz głos. Dlaczego mówisz przez nos? Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. O,
chodź do okna. Oj, babciu, nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Oj, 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 ledwie stoję. Puść, babciu miła. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By to opisać, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko, wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę, ten brzuchu burczy, dostając kurczy, wiem wszystko, że aż kurczy. Taki ze mnie wilcz. Taki z niego wilcz. To, że krzy wilcz, pochnął jak rubel połyka muszkę. A że babcia była koścista i chuda, więc mu się obiad nie bardzo udał. Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę przepęk staruszki na głowę, okulary i wszystko gotowe. Zerknę tylko do lusterka. Wykapana, jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka. Kładę, niepodobna zupełnie do wieka, kładę się teraz do łóżka. Schowam łapę, bo widać pazurę. Wejdź, kochani. Już idę. Już lecę.
Babciu, może zapalę świecę? Nie, ja wolę, jak jest ciemno. Chodź, kochanie, przywitaj się ze mną. Babciu, a gdzie twoje ręce? Pod pierzyną, bo mi marzną na zimnie. Chodź, kapturku, i siądź tu przy mnie. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez noc? No bo mam katar i chrypkę. Babciu, a co masz takie duże oczy? Żeby cię lepiej widział. Babciu, a dlaczego masz takie duże uszy? Żeby cię lepiej słyszał. Babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje. Dobre są każde zęby, które trafiają do gęby, a że jeść tymi zębami wygodnie, to ci zaraz udowodnię. Połknął staruszkę, jak wróbel dwójka musztę. Nie namyślając się długo, jęzorem blasnął. Nakrył się pierzyną i zasnął. A tymczasem przez Dąbrowy szedł w tamtą stronę Gajowy. Idzie Gajowy, wydłuża srok, a tu dookoła zapada zmrok. Idzie Gajowy na trąbce grać, a echo niesie. Ma broni nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Podszedł do chatki, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka. Hej, wilku góry! Latarką świeci. I cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal buchaty. A Gajowy przystawił mu do gardła durutkę. Hej, wilku góry! Łapy do góry! Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je czeprędzy, bo ci zaraz szyję kulami przyszyję. Panie Gajowy, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem. Myślałem, że ci się niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie Gajowy. O litości nie ma mowy. Będziesz miał kilku nauczkę. Oddawaj babcie i wnuczkę. Już oddaję je z powrotem. Tylko jest tam ten lupę obsunie.
się wytężyć, maluszko. Thank you.